Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Yang saya hormati, yang mewakili Camat Tanah Sitolo, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Tonralipu, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, seluruh sahabat dari GP Ansor, para anak-anakku semua dari Mahasantri Ma'hadul Ali Lid Dirasatil Islamiyah As'adiyah, para majelis taklim, saya kenal wajahnya tetapi lessi warnana bowonna. Betul apa tidak? Pura si mabbowo onni, mappammula si mita mabbalo-balo. Bukan lagi satu warna. Tetapi memang itulah hidup. Hidup itu selalu bergerak. Dan hidup itu memang berwarna-warni. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iwenni mancaji saba' nassabari nato maddeppungeng ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi namalolo aminna. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna wenni mancaji saba' nassabari nato maddeppungeng ri suruga. Amin. Terlambat no makkami. Rasulullah itu lahir 50 hari setelah terjadinya peristiwa pasukan gajah yang ingin menghancurkan Ka'bah. Maka kalau Bapak Ibu melihat Ka'bah, jangan lewatkan itu tanpa berdoa. Dan salah satu doa iweddingnge tabaca supaya magattiki menre tana marajae, oke, Ibu, menre umrah. Mau berangkat? Jokkani. Dia kan macam itu. Yang penting sudah vaksin booster, vaksin meningitis, ada paspor dan ada visa, beli tiket berangkat. Tabaca, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Iko de tulle pabbasa Arabi, apa sih Indonesia bawang ni, malemma. Ya Allah, berikanlah aku rezeki untuk menziarahi dua tanah haram, yaitu Mekah dan Madinah. Ipabbasogi, e Puang, tawerekka dalle, sarekkoammengngi kasi weddingngi wita langsung Ka'bah e. Makanya ya mabiasa, yekko engka di usesa pole Mekah, utaro rogi e, Puang, tennapodo ubalanca sipemeng ye dui'e. Paddoanna ro, taro yero. Engka pole jamaah pole umrah, tacobai karomana, elo doaki, e Puang, tennapodo kasi uanre koromaewe langsung ri onrong atuongenna. Tapi tania yo, jadi monro bali karoma. Akko ka Madinah, akko ka Makkah, akko ko Juppandang. Ya, kamana ko Juppandang, sinna ti malole suruh Juppandang. Jadi, doa itu tidak boleh dianggap enteng. Bahkan Aminah, Ibu kenal dengan Aminah? Kenal Aminah? Masa de mana ga Aminah ko Tanah Sitolo? Aminah itu indokna Nabitta. Ri wettu naitana maddeppungeng tauwe maega, nainappa makkutana, "Aga tala tu maddeppungeng?" Dia berkata, orang berkata, "Engkaro burane maccahaya ilaleng." Aga nacelle Siti Aminah mitai, ternyata orowane maccahaya, orowane magerta. Aga nalari makkutana ri to maccae, "Siapa sesungguhnya lelaki itu?" Maka orang yang Dan orang ahli kitab yang pintar, dia tanya, lalu berkata, laki-laki itu nantinya iyanaro matu mancaji ambo'na Nabi paccappureng. Aga natto atinna Siti Aminah, yekko iyaro pole mancaji ambo'na Nabi paccappurengnge, tennapodo iya mancaji indo'na Nabi paccappureng. Engkalinga anak tau mangaji, attokengnga tennapodo malittukku matu iyaro. Aja mataku, Pak, nengkalinga tau. Yang penting itu nengkalinga tau. Sedangkan ya, nattallumi, nggak biasa ujallo. Tennapodo tawaku matu iyaro. Ujallo, tapi de utangi Pak Desa, de utangi te, ujakko mi jallo tennapodo. Biasa ko engka beppa mabela-bela ujallo tennapodo lette matu. Wih, lette to. Tapi terkadang tennapodo lette, ini dah lette. Nah, itulah namanya doa. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi, pasukan gajah ingin menghancurkan Ka'bah. Tetapi oleh Allah mereka dihancurkan karena Allah mengirim burung ababil. Wettunna wengkalinga berita dan saya lihat di berita makkanre api kue, saya teringat pappagguruanna anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik. Eh, anak, yekko meloko matinro, baca lalo Bismillahirrahmanirrahim wekka 21 nappaki matinro. Nasaba nigi-nigi baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali baru tidur, tellu nalawai Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, de'na nakarena banjir bolata. Salama tanya to wirinna salai nonroi. Masana bolaku ya ujungnge, siabuki baca pe kona raku wettunna menre, Pak. Oh, tanya, de'na kala banjir ku onronganna wae monroi. Yang kedua, de' nanre api. Yang ketiga, de' nala pellola agagae. Iye pole narekko engka pellola melo menreki, boleh de' naita addengengnge. Iye pole narekko naita addengengnge, de' nulle menre. Iye pole narekko menrei, de' naita tangae. Iye pole ko naita tangae barakka bismillah, de' nulle timpai. Iye pole narekko nulle timpa, de' nulle tamai. Iye pole narekko tame, de' naita ulawetta. Iye pole narekko naita ulawetta barakka bismillah, de' nulle male. Iye pole narekko nalai, mesti napalesu. Iye pole narekko de' nalesu, tatenni. Magi natandai, maca apa ki? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi. Mappesanreki ri Puang Allah Ta'ala, na iyakiya disertai dengan usaha. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Purani bertawakal, berusaha, baru bertawakal. Aja banna naseng pakasi goncinna motoro e bapakna. Magi purani tu baca bismillah 21 kali. Sisenna ele, teddeng. Na iyakiya namo maga bacana tauwe, narekko toto'na metoha nakenna. Alena Ustaz Samsudin namo maga batena makkamala, yekko toto'na metoha lo makkanre apie. Satu contoh, engka tu hadis Nabitta nigi-nigi bacai, "Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Wekka tellu ri ele'na nennia ri arawingnge pura de' nakenna abala. Iyatona napaggura seddi tomatoa ri kamponna. Uppa-uppanna idi anak kampokku melo jokka baca lalo iye, pura de' nakenna ko abala. Na iyakiya, sewwa wettu iyaro to mappagurue, alena jokka mangoto lewat jalur dari Sulawesi Tenggara melingkar. Tetapi baru beberapa kilo dia naik mobil, alena sibawa otona tama ku jurangnge. Nassabari napolo limanna. Na aga jokkani te makkutana, wasa idi pagguruangngi tauwe. Yekko dibaca iye, de' nakennaki abala. Apa jawabannya? Memang betul. Ette-ettana naseng tuli baca iyaro bacae, nappanna to iyaro essoe walufe bacai. Maka, idza ja'al bala'u umiyal basar. Yekko fole abalae tertutup pandangan. Mumaga batemu jago, mumaga. Nah, contoh engka seddi makkunrai mello ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, talemmana lakkai." Kasi to paddoang, aja nanti sapa paddoang ado keressa. "Eh, Puang, talekka lakkai umuru'na 25 taung, mapute to olina." Nah, bahasanya natta monri olo, calon-calon suami maneng saja. Makessing na sikolamu. Sana makkeda makkukue, 19 tahun naseng, Pak, yang mewakili kami. Magi na 19 tahun, nasaba de'gaga de tuli massarang. Siuleng massarang, 2 uleng massarang. Tenre-tenre cedde umurna, engka metto seddi kabupaten, siulemmi bawang, na engka 600-na massarang. Berarti 600-na kali dua, 1200. 600-na janda, 600-na duda. Apa itu engka janda, engka to tu duda. Betul apa tidak? Nampa tu tuli melo dua ko manasihat, karena pura tabbakka anak dare, natapussia jandae. Jadi lanjutkan. Aja nih lanjutkan ya. Ya, makanya 19 itu supaya apa? Matang pemikirannya. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, dia supaya matang itu pemikirannya. Makanya dikasih. Nah, kutega na cara main. Hah? Kutega? Kayak anda. Ya, tapa, tapa, tapa kencing yang naik, apa, apa. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi baca bismillah. Nah, iyaro naik, Puang, tawerekka lakke umurna 25 tahun mapute olina. Metta-metta melo dua, engka tongenna madduta, siaga umurna ero maddutae, 67 tahun. Natarima ga? Natarima. Magi natarimai? Nasaba passempajang mua. Magi natarimai? Iya nasaba makanja mua ampena. Maka dia tarima. Purana natarima, melo doang mopi, Puang, talemma kasi lakke umur 25 tahun mapute olina. Makkeda sibawanna, pajeni tuli melo doang. Nengka tu mutarima 67. Tidak mungkin lo irubah tappana mancaji 25. Namo dottoro siabuto sapparengngi plastik, ada plastik aga sicoki dirubah tappana, tidak mungkin. Tapi apa kata wanita ini, itu urusan saya. Biarkan saya berdoa kepada Allah, Puang, umur 25 tahun mapute olina. Ternyata apa yang terjadi di hari H pernikahan, iyarona 67 taung, ipajjaseki nappa diwereng bunga-bunga, nappa loni antara, tiba-tiba menre ko otoe, pole jantunna malasa. Tappa pole lasa jantung, matteru buang, mate. Alhamdulillah. Innalillah. Dewa, tappa to macuana. Tatongeng satu makkeda camate to mate siappu ni maelo tawagaseng munranya aja. Akhirnya meninggal. Lalu orang berkata, "Pekkogai, matanya tu botting makkunrai." Maka anaknya yang pertama, ternyata engka anakna, napadiolo ambo'na kasi. Dia punya anak, lalu berkata, "Iya passellewi ambokku, nikkewi iro makkunrai." Dan itu yang terjadi. Berapa umurnya irona anak? Ternyata betul umurna 25 tahun mapute toko olina. Alhamdulillah. Makanya ko engka madduta anatta 67, tarima iyoro. Jadi narekko de namate, atau mau malak kita mapua. Ini suruh bertarima. Nah, yang ingin saya sampaikan, doa tidak boleh dianggap enteng, tetapi semuanya Allah yang berkehendak. Makanya yang perlu ditingkatkan adalah bagaimana menjadi hamba yang dicintai. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di usianya 40 tahun, lalu menerima wahyu sekaligus sebagai tanda diangkatnya menjadi nabi dan rasul. Siapa yang pertama membencinya? Amorena. Ina tu nabi wettunna mate riasengnge amorena Nabitta, riasengnge Abu Thalib, maladde tu masara. Nasaba siaga egana amorena Nabitta, iyaro Abu Thalib lellenrungi. Bahkan noki kertasa nappijakeng ri wirinna Ka'bah, nigi-nigi ganggu Muhammad, iya newa. Nigaro amorena Nabitta riasengnge Abu Thalib. Tapi engka to tu amorena Nabitta tuli lo mimpunoi. Inaro tu Abu Jahal sibawa Abu Lahab. Makanya narekko engka amoreta, pa itu amorewe dua to. Engka amore tuli melo mitaki berhasil. Gangkanna nongkosoki sikolata, anggotana Abu Thalib iye. Tapi engka to amore tuli melo malemmekekki. Jadi lo mitaki berhasil, anggotana Abu Jahil iye. Anggotana Abu Lahab. Ya, saya masih ingat, Nak, bilang, "Aja na massikola, massikola agama. Aja na, paling lesu mancaji imang." Siaga tawana imang, we, napakang mariawa imang. Iya, paling dia perlu mapparasanci macet, Bu. Itu maksudnya itu, Mas. Iya. Tetapi apa yang terjadi di saat ini, anak-anak ya, tamat dari Pondok Pesantren As'adiyah, ada yang jadi tentara, ada yang jadi polisi, sahabat saya, ada yang jadi anggota dewan. Coba mikir, tentara, Pak. Wih, ya pura tentara ini, Pak. Oh, alumni As'adiyah. Polisi maka coba, wih, pura As'adiyah. Ada yang jadi anggota dewan. Nah, bahkan benteng terakhir bagi generasi-generasi yang muda ini, menurut Anre Gurutta Pak jadi bahwa benteng terakhir umat Islam bagi anak-anak kita adalah pondok pesantren. Saya saja, Bapak Ibu, kelas tellu anakku SD, lo tiwini lo Bulukumba mappesantren. Kelas tellu SD. Makkeda maneng tau, "Mu makkoro anakmu?" Anakku makkoro. Iko atu, anakmu na murus aja, mesti murus anakku, ya pemurus ya. Asa de ustaz na magatti ladde. Maka de magatti, idi to itu terlambat makkukue. Ya. Apalagi ko sibawa nenena, aja memang lah. Maga siko, cakap mas sekolah, lo gasa kampung kue, tenang, no, jokka no, kere na gasa kampung koka kue. Jadi lapong nenek, nasende si guruna. Mohon maaf Pak Guru, nenek, tapi cucuku tidak naik ke sekolah karena sakit. Apa leto nenek? Padahal dia nama lasa, aku tuni. Sisenna lesu sikolae, engka Pak Guru leppa bola nenek lo mita anak sikolana malasa. Iritana celle-celle nenena standar motorona gurunna, nolli appoda. Yoko ko maccukuna. Magi nenek, koro gurummu e. Kusendesso nakkeda malasa, malai malasa accuku ko yolo. Iyapa mebbu alasan. Makkeda pona nenek, accuku tokko. Magi memang kusendesso gurukku makkeda wassikola nasaba mate nenekku. Nalemu mate. Mage bapak, iya memang Indonesia ko bapak. Nenek pappalleng, ampo pappalleng. Ya. Artinya, jadi saya sering katakan begini, mabela-bela itu pammase. Ya, apalagi tadi yang mewakili camat sudah musim, apa namanya, mapella-pella ni Pak Megana, jadi pemilihan astaga. Saya mau tanya ibu-ibu, oh ibu, yekko engka calon iwiraki daster talaga? Yala. Nalaki lipa talaga? Nalaki ampello bicella talaga? Nalaki golla kessi talaga? Nalaki waju persatuan talaga? Nalaki sujada talaga? Nah, itu kan musesa. Jadi mana sekolah Indonesia? Duit pura bega lo yang dengan mana kuah ada. Oh, Ibu. Coba iko bahasaku mancaji calon anggota dewan. Iya topa tabitte ka narekko warakki kita 500 sebbu seddi tau. Pura tega ko ya dui. Coba ibaru oto napa ya bagi-bagi. Sisana to menre, aga pikkiriki. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Yekko menre ka nasi 500 juta di ucapku, aga pikkiriki. Bisa mau. Ada. Maka saya sering katakan, susah mendapatkan pemimpin yang ikhlas untuk memikirkan rakyatnya jikalau tidak dimulai dari rakyat yang ikhlas memilih. Pura de mulle lolongeng pemimpin makanja, yekko de na makanja ummae. Aja taharap na de na korupsi to mapparentewe, narekko makkoro carata idi masyarakat. Idi matoppa guru-guru. Betul apa tidak? Tirita di barita korupsi-korupsi, malasa pau. Makanya kalian mungkin mita tu korupsi, mappamula di rakyat iko moga korupsi pammula. Betul apa tidak? Apalagi makkeda Nabitta, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok sama-sama masuk neraka. Jadi hukum kan malaki berat kalau mau pada. Malah di acara. Mau ini Rita. Hadirin yang dimuliakan, jadi iyaro barakkae masessa. Saya tadi dulu bersama Ustaz, ya, tappa engka tello maggala tere, harus tello yolona tau Ustaz ini. Dalleku iyaro naik. Apa mana engka tello maggala tere, ku sudah pernah aja, ku udah tello. Maka ada kayak seni dalleku. Tudang-tudang ya, tegak tello maggala tere. Nah, warani sampinna kae tale alengi wijatta, tello dena biasa tello itu, tello mabbarakka itu, maka makkala kere. Sedangkan maggala sere, apalagi ko bete matu kotor. Ternyata engka Pak Desa nalai kunci motor. Lo gimana? Lo ini penre. Aman lah ya. Iko mani bakal ko paccapu ya. Lo pikirin iko mani bawa. Tetapi ternyata lo na perlu Pak Presiden ini nak amoroke. Alhamdulillah. Iko tello lo metto mani bae bagi-bagi. Makanya Fu Imam, supaya nello doaki masyarakat e tuli sehat, narekko mabbarasanjiki akikah, iyana pura tacoba cedde ulunna bembe'e, engngerang lalo massorongeng. Uppa-uppanna de tassorongeng, iko cilaleng paccappui, bahaya paddoangenna tauwe. Tennapodo nakenna ko stroke. Lemmuna nyawamu silaleng manre mae mu matanna ji manatto. Nah, makanya ko pura tala cedde kue ma assorongenni. Apa itu aga ewe ye namaega, de mulle. Coba narekko kainge, de mugoncingi, de mulle pake. Kalau harta tidak dikeluarkan zakatnya bahaya, bahkan nanti akan menjadi namanya syujaul akra. Dia akan menjadi ular yang berkepala botak. Pura de mita ular botak. Nah, sore maulina matu Puang Allah Taala, warampara iya de sekkeri mancaji ular botak, iyanaro pitto nennia manuk. Saya teringat kisahnya Abu Bakar As-Siddiq ketika dia sholat jenazah. Mattengngani massempajang to mate pangulutta Abu Bakar. Macea sahabat, tiba-tiba kedo-kedo pawalunna yonna to mate. Masih mana tu? Asal itu. Gangkanna nokka pawalunna. Ternyata aga kedo-kedo, ula loppo, manre, nennia miso-miso darana, nennia manre jukuna to mate. Gangkanna mala tawe aju melo peppe, tapi ternyata dia bicara, "La tadribi, aja peppeka, tanyaka ula biasa. Iya ula nautus Puang Allah Taala calla to mate." Magi memeng calla tellu. Nomoro seddi, iya to matewe tuli nengkalingani pattauwe narenna sempajang. Oh, Ibu. Biasa kan tengkalinga pattauwe narenna sempajang. Mana seni biasa. Kenapa? Karena wanita itu ada masa haid. Kenapa tidak sholat ibu? Mens. Apa itu mens? Menstruasi. Tapi kata burane ditanya, "Kenapa tidak sholat, Pak?" Mens. Mens ada tosi kok? Masa mens. Masa pajak kok. De na cocok itu. Ya. Bahkan narekko engka to malasa, de na cocok narekko de na tetti temena. Ko tetti naro majjenne, nappi dua rakaat tettisi, pura sero majjenne, pura sero tettisi, ena biasa malasai. De'na marigaga mappoko massempajang, Pak. De nulle lettue sempajanna nasaba lasanna makkoro. Itu namanya darurat. Jadi iyaro agamata malomo. De namasessa. Demi nawedding yattungka-tungka palomo-lomoi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Pertama, nengkalinga bang ri sempajang. Yang kedua, iya tauwe nasaba de napassui sekke'na waramparang. De napassui sekke waramparang. Yang ketiga, nasaba de nawaja inrenna. Nah, makanya wegara to melota, ye nengka inrenna, noki ko pappoloe. Itu si mappukku konten ternyata samanna tu lowe massakkarenni. Tertutupi. Man mata, nigi-nigi mate, wa alaihi dirhamun, nengka inrenna. Esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala matu, laisa thamma dinar wala dirham. Bukan dinar, bukan dirham yang dipakai membayar, tetapi decetta matu patakkappo. Alhamdulillah, mendengar ceramah 1 jam, mega ladde appalanna, Ibu. Tetapi nappelle massu menre ko otoewe mappammula taddenna-denna appalanna, semoga majelis taklim anu mate de sikenna bowonna. Mulai markosa jampang. Bajanna si, lalo si tauwe. Botting paru lalo gandengi benena. Nakkulle, nakkulle. Ko wita garetta'na bore magi nakeru benena. Iko atu nakkulle na timumuru tenanna. Ini selalu banyak urusan. Nah, kita lihat tema kita, peringati Maulid Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita tauladani akhlak. Jadi maunya panitia kita bahas akhlak. Ya. Yeko akhlakna Nabitta melo dibahas, madeceng maneng to tala sitoloi, de'na kasi salah. Apa iya Nabitta ipejari nawal to deceng. Kalau ada yang mengatakan Islam ditegakkan dengan pedang, si Tidaklah demikian. Kecuali itu Nabitta, yekko pribadinna yelle de namacai. Pribadinna yakkade-kade de namacai. Tetapi kalau agama Allah yang dihina, barulah Nabi marah. Ya, ko idi, appe ni batu dayo, cekke-cekke ati si. Pammetta ko macekke. Betul apa tidak? Nah, akhlaknya Nabi ketika ditanya bagaimana akhlaknya Nabi, karena hukum Al-Quran. Ya. Apa yang ada dalam Al-Quran, itu Nabitta. Nabitta de napoji mabbelle. Oh, Ibu. Biasa ki mabbelle? Makanya, ekko engka to lolongeng aja sennero, raskin, ada kepanjangannya ro raskin. Beras untuk orang miskin. Tapi biasa to jero, ini ulawanna jokka mana? Biasa ke apa? Jadi mana? Hah? Manjadi lo beda. Jadi masih ada tu ditasangi aleta mapeddi, mapeddi tongeng ko tu. Dan iyakiya tuli tangga, makanya Nabi mengatakan, dan ada yang mengatakan ini bukan hadis, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Kaya itu bukanlah pada kaya harta, tapi kaya itu ada pada kaya hati. Yekko atitta maraja sukkuru, genna itu. Makanya aja tu kita-ita. Termasuk ibu-ibu, aja lalo tuli bandingkan bene lakketta sibawa lakkenna tau e, aja lalo. Tuli sukkuruki, oe, nala deceng kesegala tu bene de gaga lalo ka. Aja tuli makkeda masa nakalo ko bali bola mau to baru si. Napada-pada ko pangkatmu jabatanmu. Makkedai lakkenna sisala memang di. Pada pangkatku jabatakku na iye tauwe engka sarang walekna, manu-manu tuli mammiccu, inaro nabalu saranna. Yako ya de ulle melli oto nasaba iko mi tuli mammiccu ko bola. Na de sisa gangkana iya tu. Jadi hidup sederhana itu bagus. Nah, itu akhlaknya Nabi. Nabitta de nengka namadoraka ri tomatoanna. Makanya umur 2 bulan dalam kandungan meninggal bapaknya. Umur 6 tahun meninggal ibunya. Nabitta de nengka namadoraka ri tuli pajajianna. Makanya uppa-uppanna engka to madoraka ri tomatoanna, amo maga egana usahata tidak bisa merasakan ketenangan. Salah satu andalan saya itu adalah doa orang tua. Ini bahasana anakku ya, jekko ini lo marelo Puang Allah Ta'ala, aga malah talo melo bahasata ya. Tetapi ko indotta melo, bahkan mungkin Bapak Ibu merasakan, lata egana ipunne makkukue, de nengka naelo ri Puang Allah Ta'ala, tetap wedding jaji neneta melo. Coba lihat, Uwais Al-Qarni, ri wettunna Umar bin Khattab makkeda, "Ya Rasulullah, elo doangekka." Makkeda Nabitta, "Aja na naiya melo doangki, naiya narekko siruntuko matu seddie tau riasengnge Uwais Al-Qarni, engka tu tanra mapute ri jarinna, suro lalo melo doangekko." Rasulullah meninggal diganti Abu Bakar, Abu Bakar meninggal, dia menjadi khalifah Umar bin Khattab. Lalu jarinna, Nabi pernah berpesan, engka mana tau riaseng Uwais Al-Qarni. Maka datanglah jamaah haji dari Yaman. Nah, saya doakan Bapak Ibu semuanya dimudahkan berangkat haji. Nah, baru kita minta. Mudah-mudahan dimudahkan berangkat haji. Kurang mendaftar? Marakitoni makkukue, Pak Ustaz, mendaftar haji reguler 42 tahun baru bisa naik. Umurku ya matu narapi bulan tellu 40 ni taung. Berarti karena saya lahir 84, 40 ni taung, ya, 40 taung ditambah 42, 82 taung, nappaka wedding menre Mekah. Bisa makkeda yologi itanaika pasporku, iyarega malaikat maut male nyawaku, natanaika malaikat Mungkar. Iya tona Mungkar, iya tona tama kuburu'e, tappana Mungkar mappatasena-sena. Nah, makanya itu Mungkar dia kena cawa tuli mappakere-kere, pura matamusu. Makanya ko kami itu matamusu, pura Mungkar itu. Karena kemana tappa tuli matamusu. Mendaftar haji plus itu menunggu 7 tahun. Dan biaya pendaftaran kurang lebih 60 juta. Ada yang langsung berangkat, tetapi biayanya 300 juta. Tongeng maressa, ye ko dalle de nalesse, apa ada ro tello de nalesse. Saya ceritakan, pernah ke Istiqlal Jakarta sholat Jumat. Ada Kementerian Haji Arab Saudi. Selesai Jumat, dia berpidato dan memberi bantuan kepada Masjid Istiqlal di Jakarta. Iya tudang yolo, yolo ka tudang. Engka to sebelah kanan gue, engka to tau mabbaju pute sidappena. Purana ro, macca to panitia, biasa dalle, de nalesse. Ita tu pusakku nalesse ka tisu. Jadi aja na muragu ko dalle, aja mu mellau. Karena ka tisu, nalesse mo tu. Ah, nalesse ki. Mapella to tadi. Kira-kira Ibu magi mapella? Hah? Magi mapella? Lo bosi? Oh. Bettuanna iyaro folokongnge yase, kinga-kinga kinitai. Lo isellai. Apalagi monro korana naik kali dudu ko maruttung aman iyaro. Dengan tu tello geppa ko. Engka tu tau mate, ternyata cicak ni geppa na mate. Cuma cicak geppa na mate, ternyata lolo pattolo. Iya namo. Jadi bahaya tu. Engka to ko pasai mammiccu mi na mate, Muhammad. Ternyata babu, babu namiccu. Itu bahaya, terjadi pada tertutup. Iya, tapi kayak sekali kawan. Walupai. Akhirnya Kementerian Haji mengatakan begini. Saya duduk di depan dan satu orang di sebelah saya. Kalaulah tahun ini Indonesia dibolehkan berhaji, maka Bapak, najello ero tau mabbaju pute sidappe, maka Bapak adalah orang yang pertama kali naik haji dari Indonesia. Langsung sujud. Alhamdulillah. Bennengngi mappakkue jarinna, iya nakenna. Tapi mappakkue, iyaro nakenna, bennengngi iya mappakkue cedde pakkue tawatu. Tapi melo ka, iya, iyaro menre. Mestinna tapenre tokka pasideppeta. Alhamdulillah, PT Darmawan selalu memberikan jatah gratis bagi saya. Alhamdulillah. Ya, kayak kurang tapi Allah berikan. Nah, makanya tidak ada sekolah, pernah sekolah kok. Saya berapa kali naik pesawat, dia nang kawa kamaya pesawat. Nah. Jadi aja tangga enteng sekolah. Di samping memang iya tu sekolah penting. Contoh, engka seddi tau lo mappattanda tangan ko Pak Bupati. Makkeda tauwe, "Ko siruntu Pak Bupati, akko masigi e." Tapi pekko carana iya dewa sempajang acce bawanno, malemma sempajangnge. Eko takabbere te acce bawanno, roko te sujud acce bawanno, malemma. Monri na mena Pak Bupati, monri barang ko pura massempajang te, langsung tu tanda tangan, mapessa Pak Bupati ko ko masigi. Tapi tau dena sempajang, suro massempajang. Akhirnya tama sempajang. Tatongai Pak Bupati, monri na Pak Bupati monro. Tettongi te tettong toi, roko te roko toi, sujud sujud toi. Tapi wettunna sujud tauwe, engka anak-anak maceko monri. Tettong baru tama masigi ta. Ya, ya, culi-culi. Igetti pole monri. Mattanganni sujud, mattanganni getti ko sujud. Pole mattanganni sujud, igetti pole monri. Nasaba igetti pole monri, alena getti to Pak Bupati lo. Nasaba ilmunna aja ri abego teko bego. Nasaba igetti terpaksa maggetti to. Pura massempajang tettennia proposal tanda tangan, aga pole pajjaguru tawana. Mage, dia napahangi paddissengenna. Ilo maka aga begottai. Ai, sesena maggetti, maggetti to. Iyana parellu itu mappassikola ki, Ibu, tania maka lo mancaji PNS. Tania. Maka rogi ki narekko lo massoko mancaji PNS, rogi ki. Saya yang mengalami dua kali mendaftar PNS tidak lulus. Tetapi dua kali juga diajak menjadi PNS, jatuh na cia. Kenapa? Tania dalle ko. Nah, ini yang muliakan Allah, kita kembali. Jadi akhlaknya Nabi luar biasa. Yang kedua tema kita adalah menjaga akidah. Rata-rata panitia selalu minta itu dibahas akidah. Yasengnge akidah keyakinan. La ilaha illallah, dega mappalasa, dega mappamate, dega mabbere dalle, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu fembali-fembali de nawedding. Terutama ibu-ibu ini apa aja tuh, mega ada tuh dia fembalina. Fembali pula assosene mujokka. Magi ndo assosene na taddenna bosi. Syukur ko na taddenna. Dene ini na taddenna, mara nampe na para kabar. Mulai mau teliti. Misalnya mamoto takkala, sapo bosina. Acur darah. Syukur ko na taddenna. Aja mujokka so Salasa, sala-salangi. Ena Salasa, sala-salangi. Dagang ni sama bahasa Arab. Tuli sala-salah. Sisa kalau menre Makka, nah tuli Salasa. Mari, ngomong kita menre Makka. Salasa tu tidak mungkin palette, lo koi patuju na tuwe. Sudah didaftar tiketnya hari Salasa. Setare lo mita. Lompo mita. Napikkiri kita aku mata aja mama tadi menre. Aga kejadian, esso umrah caccane ro esso Salasa, essona Aseneng, mappamuju memeng. Natekka bolana, bali bolana mabbenni. Jadi essona Aseneng najokka alena, tadi Salasa, essona Aseneng. Na iye kan narekko posisi bali bolana. Aro. Onro na caccana esso Salasa, kalamanna mabbenni ko bali bolana. Jadi mega to iyaro, mega to iyaro. Walaupun tradisi itu tidak selamanya, saya bisa mengatakan begini, terkadang itu benar yang dilakukan oleh orang tua dulu, tetapi di antara kita saat ini salah. Contoh, magi nengka liling, naipatuo ri yase'na batu tomatewe, yarega makkuke tennia liling, lampu. Magi nengka lampu itaro, yarega yolo liling, magi nengka liling ri yase'na batu tomatewe, narekko mattampungi tauwe. Nasaba riolo degaga lampu. Naegana anana tuli lari-lari. Narekko degaga liling ipatuongengngi koro, mammata tanggappo iyananae. Berarti to riolota cocok napato liling. Idi makkukue asi mala pato liling. Nangka lampu matajang. Nasaba makkoro riolo, dan riolo de mupahang. Engka si anana jaji, engka to biasa tana kaluku yolona bolana di. Napalaki to, apa maknanya itu? Macca to riolota. Nasaba onrong rajinna nonno makkunrai ri bolana wettuewe, diibaratkan dia adalah kelapa. Maga loppo-loppona kaluku yolo bola, makkotoni tu umuru'na anak darewe yase. Ena makanja-kanja tanrena, enrena muita narekko musitujui addutei, onrong rajinna irita makkunraie. Nappi tu makkeda to riolota, nappi kacce-cinne di makkunrai na irita dua samana to makkappala uttuna. Na iya makkuke Muhammad, Muhammad. Engka lalo si massewa ko sideppe bola. Itu maponco sularang, sularang ko. Itu ponco. Mulai kan maccarama tangga bali kuda-kuda ko panggungna. Kira-kira gini kak gamita? Hah? Gini kak gamita? Serate, telepon kak. Padahal aku walau gini. Nangka songkok ku cerita. Itu kayak apa pasalna Andre Guru tak haja pengawas kita. Aja masalahna songkok. Makanya cakki riolo di guru, tak masuk ko haji kilo kolo koe. Ternyata magi ni accakki, nasaba ko songko haji silo ko, ke malamma iparikanto. Ternyata mapparengngerangi. Coba bayangkan, ko makessing songkota na to mamoto pete-pete, namo engka makkunrai ko sideppeta, wae makata-kata seddi, samana lo luttu songko. Bettuanna esa-esa purina sigalana songko. Engka pappabitte tania ka posas, cauna mappabitte. Tapi kongka SMS ka wae mareng jojokka. Aga kira-kira wajib amalkan? Makkadaka pertama, ajenneko. Jaga lalo jennemu. Namoro kalau mappabitte ajenne toko. Mudah-mudahan barakkana jenne pajako. Yang kedua, jaga penampilan. Yekko parellui, assongkoki, tuli palamperi jenggota, abbaju gamiski, massarubeng, nappa tetteki lampina. Insya Allah, ko mappakkoro penampilatta, paja mappabitte maneng. Pada pa kita mappabitte maneng, makkoro modelina. Betul apa tidak? Jadi penampilan itu mempengaruhi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Terakhir, ada pesan Nabi. Akidah ya. Akidah itu la ilaha illallah. Jadi ada waktu pemali-pemali. Saya di ujungnya ada di situ, ada jasa Jogja Teko. Hah? Lapaloro ya? Ada motor? Hah? Ya. Ya. Jadi itu bukan wilayah kita untuk selalu ke sana. Makanya mega tau tuli napoji jokka-jokka ri anu makaramae nasa alena, naiyakiya engke onronna pammasewe ri sideppena bolana de najokkai. Salah satu onrongenna pammase ri wanua lino iyanaritu masigitta. Makanya napasaki Ambe Gurutta Kiai Haji Abdul Malik, dua namutangnga narekko sedde kampong loko mita kanja'na iyarega na de, pertama ita masigi'na. Ya, sesungguhnya masjid kita ini bagus. Cuma memang dibutuhkan dana besar untuk memperbaiki semuanya. Tetapi saya bersyukur, yang kedua, nasaba kota kita di sana. Ya, saya terkadang kalau maghrib perjalanan ke Sidrap atau di waktu sholat yang lain saya singgah di sini, termasuk masjid yang agak ramai sholat berjamaah itu di Fastabiqul Khairat Tornaliput. Alhamdulillah. Engka to masigi koro, hanya semuanya lepas. Bunga. Engka to masigi kue leppakka. Ini ya, bang ero.